Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws txhua leej txhua tug yom, nyob qab ntuj khwb no. Ntawm no yog lub 12 hlis vas thib 20. Hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tug, ntawm no kuv yog Nkauj Nthuav Txuj, mas kuv hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tug, kuv saib nej cov txiv Vaj Siv Yig thiab niam Paj Ntoob ntxhais Nkauj Ntxawm nkawd cov lus, nkawd tsis yog los mus hais tawm tsam nej txhua leej txhua tug yom. Nws los qhia, nws los hu cov neeg zoo no na. Nws xav coj cov neeg phem thiab, tiam sis cov neeg phem ho tsis mloog lus, ho tawm tsam. Ces nkawd txiav txim siab hais tias nkawd yuav tsis coj lawm no na. Ces coj cov neeg zoo, tiam sis zoo li cov neeg zoo los kuj tsis muaj pob ntseg thiab, kuj tsis muaj qhov muag thiab, ho tsis mloog qhov kws meej meej pem thiab, ho lam mus hais lus phem li ub li no. Facebook los muaj tag npaum li, cov comments na, cov comments mas nej hais cov phem cov vwm li ub li no, nej txhob hais lawm na. Luag yeej yog tus tswv tiag tiag, luag yeej los ua tau cov dej cov noog no puag thaum pib los txog niaj hnub li no, thiaj li muaj tau cov pog cov yawg lawm, nkawd thiaj li muaj tsab peev xwm yuav los mus hais tau li no. Mas nej xav tau hais tias nej yuav ua txhua yam txhua tsav, hais tias nkawd yog neeg npab neeg vwm neeg ub neeg no, nkawd tsis yog. Kuv nyob nram kuv vaj kuv tsev, kuv thiaj li taug qab tuaj txog nkawd vaj nkawd tsev no na. Ces tuaj xyuas rau qhov hais tias ib leeg nyob ib qho kuj tsis pom qhov tseeb yom. Yog li no, kuv tuaj txog nkawd vaj nkawd tsev lawm, nkawd yeej ua txhua yam txhua tsav li kws nkawd hais tiag tiag. Mas hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tug kom nej hnov nej paub. Nej cov kws tsis muaj Facebook los nej twb muaj nyob hauv YouTube na. Nej twb muaj nej lub phone, nej twb saib tau YouTube na, nej saib YouTube, nej yuav tsum saib kom zoo zoo, mloog kom tog tog, nej mam li los tau los hais ub hais no. Thiab nej nco ntsoov hais tias nej yog cov kws mus txhawb cov neeg phem, ces muab suav tau hais tias nej yog cov zoo, tiam sis nej ho los tau los vwm lawm thiab, ces nej lam mus tuaj cov neeg vwm tog lawm thiab, ces thaum ntawd ces muab suav tau hais tias nej yog neeg vwm lawm na. Nej mloog kom zoo zoo, mloog kom tog tog rau, nej mam li los tau los hais. Nej mloog tog tog, thov txim, nej mloog kom tog tog rau, nej mam li hais saib yog dab tsi tiag tiag. Twv luag cov lus saib sob lus yog sob lus dab tsi tiag tiag. Nws tsis yog lam tau lam ua na. Nws yeej muaj ntaub muaj ntawv li kws ib txwm yeej hais rau nws txiv Vaj Siv Yig thiab niam Paj Ntaub ntxhais Nkauj Ntxawm nkawd yeej ib txwm hais rau nej puag thaum pib los txog niaj hnub nim no, tiam sis nej yeej tsis muaj qhov ntseeg li, nej tsuas muaj tawm tsam li tawm tsam xwb. Mas yog li no, kuv thiaj tuaj txog ntawm nkawd lub vaj lub tsev no. Tsis yog kuv lam tau lam tuaj, kuv yog tias kuv yuav taug qab taug kev tuaj mus saib seb yog nkawd ua dab tsi tiag tiag, nkawd ua yog yog lawm na. Hais rau nej hnov nej paub li ntawd. Tsis yog hais tias kuv lam taug xwb os. Kuv yeej yog ib tug niam neeb thiab, yog niam Paj Ntaub ntxhais Nkauj Ntxawm thiab txiv Siv Yig ntuj neeb nkawd yog tus tsa kuv los ua neeb. Yog li no, kuv kuj xav thaum xub thawj mas kuv kuj xav tias tsam li ces nkawd hais nej ho tawm tsam kuv sim taug kev mus seb. Kuv mus txog nkawd vaj nkawd tsev kuj nkawd ua muaj qeeb muaj dua tiag tiag lauj, nkawd tsis yog lam tau lam ua na. Hais rau nej li ntawd, cov pog cov yawg lawm los pheej, kuv tus kheej no los yeej tau tham lawm thiab. Ho txiv Nais Phoo yeej muaj tseeb li kws txiv Siv Yig hais, txiv Nais Phoo thaum kuv nyob nram vaj nram tsev lawm kuv twb tau tham txog txiv Nais Phoo los yog txiv Pov Fwm Yej, tso niam Ntxhoo tib si na na. Ho ntawm txiv yawg Yaj Soob Lwj los yeej muaj tseeb tiag tiag. Cov no twb yog, peb yog cov kws pab nkawd ua niam ua txiv, ua kev ua cai mus tos lawv li kws hais tiag. Nkawd tsis yog lam dag, nkawd nej txhob lam tau lam muab tej sob lus no coj mus ua dob dig na. Nej txhob xav tau hais tias ntshe nkawd yog niam yog txiv es nkawd lam tau lam ua es nej ua nej mus thuam ntshe yuav tsis txhaum txhaum na. Yog hais tias nws yog neeg ntiaj teb ib yam li nej thiab peb xwb no ces peb lam tau lam ua lam tau lam hais ces yog na. Tiam sis nkawd yog tus ntuj tso, nkawd los kho peb neeg ntiaj teb, kom peb neeg ntiaj teb rov qab los sib haum, peb neeg ntiaj teb yog coj cov neeg ntiaj teb los yog cov neeg kws zoo na, es ntuj muab xaiv tseg cia, yog coj mus yeej hnub no na. Cov no yeej muaj tseeb tiag, thiaj li hais tias tuaj li nyuj plaub tsov li nyuj kub. Yog no thiaj li nrhiav tsis tau nej cov neeg zoo lawm, thiaj tau peb ob nyuag tug no kuj yog sawv los mus ua kub xwb no na. Tiam sis nej yuav tsum saib zoo zoo thiab thiab, nej tsis txhob lam tau lam tawm tsam, nej tsis txhob lam tau lam hais, tsis txhob lam tau hais tias yog coj muab coj mus ua tas lauv no na. Luag yog tus neeg tseem ceeb tiag tiag, nej yeem ua, nej yeem tsaug plaub, nej yeem ua, nej yeem tuag no na. Seb nej yuav yuav qhov twg, nej xav yuav qhov hais tias nyob twj ywm es tsis txhob tawm tsam ntshe ces tuag, los nej xav tau hais tias tawm es kom tuag los kuj kav liam no los seb nej yuav ua cas, Rau qhov tam sim no ze ze lub ntuj yuav ua dej ua num tso nej lawm lauj. Nej txhob tu siab na, yeej hais rau nej tiag tiag na. Rau qhov hais tias lub ntuj no ua dej ua num tso niam thiab txiv nkawd lawm tiag tiag li os. Ces nej xav tau hais tias nej xav sim los kuj sim tau tib si na. Tso cai rau nej ntag, tso rau siab ua. Nej tus twg tso rau siab ua ces kawg tuag xwb tiag tiag no na, hais rau nej os. Kuv twb ntshai tuag kuv thiaj li los nyob ntawm qab ntaj neeb ntaj yaig los ua nkawd me tub me nyuam los es nkawd thiaj li ua pov puag thiaj tsis tuag no na. Txawm yog nej tsis ntshai, nej xav tias tsis tuag, nej sim tiag tiag na. Nej xav tau hais tias lo lus hais tias tuag yog li cas, tsis xav kom nej tuag. Nkawd ua niam ua txiv yog peb tus tswv yuav los ua cawm nej cov neeg phem cov neeg zoo tib si, tiam sis nej saib tsis taus nkawd, nej tshuav nkawd ua hnub ua hmo. Cov mus hais me nyuam yaus xwb los yuav mus tshuav, ho cov me nyuam ntxhais xwb los mus tshuav, cov niam tsev los yuav tshuav, ho cov txiv tsev los tshuav, cov ua yawg los tshuav, cov ua pog los tshuav. Nej nco ntsoov hais tias nej muaj lub txim no na. Lub txim yog txim dab tsi? Nej saib tsis taus tus tswv no na. Tus tswv yog leej twg? Tus tswv yog niam paj ntaub ntxhais nkauj ntxawm, txiv Siv Yis ntuj neeb, yog Hmoob tus cawm seej, lub keej no mus nyob 9800 xyoo. Nej puas to taub qhov ntawd? Yog nej to taub lawm, seb nej yuav mus hais li cas. Luag yog tus tswv lawm, luag yuav los mus coj, luag yuav mus kav. Es nej xav tias tej tug zoo li ntawd, nej tuaj tuaj hwj txwv es nyiam plaub hau nyiam ntev ntev no, nej xav tau hais tias tsis tseem ceeb no los? Tseem ceeb. Luag tias hais tau cov lus txawj lus ntse, es nej ho txhais hais tau dab tsi? Nej hais tau lo lus tias tuag, nej tsuas hais lo lus tias foom. Luag yog neeg tus tswv lawm, luag foom tuag tiag tiag os. Tos kuv hais tias tuag yog li cas? Muaj tus Yaj Xeeb, tus Yaj Xeeb ntawd nyob California, nws tau ua phem, nws tsim nws lub txim na. Yog tias yog cas nws ho tsim nws lub txim? Vim nws yog Hmoob Yaj. Peb cov Hmoob Yaj, kuv yog Hmoob Yaj ib yam nkaus thiab na. Niam paj ntaub ntxhais nkauj ntxawm los yog Hmoob Yaj. Thov kuv hais rau koj tus ua nus los yog tus ua tub yom, kuv yeej tsis tau los tawm tsam nej ib tug twg li. Cia kuv saib mus saib saib nej yuav tsum los tsis tsum, tiam sis nej yeej tsis tsum. Qhov tag qhov tuaj, qhov tag qhov tuaj. Kuv yog ntxhais Hmoob Yaj thiab na, hais rau koj, koj muab peb leej niam, yog koj xeem Yaj ib yam, yog koj tus muam los yog koj tus ntxhais los yog koj tus phauj, coj mus tawm tsam hais lus phem npaum ntawd, koj tsis ntshai txhaum los? Koj tsis ntshai khaum los? Kuv twb ntshai ntshai khaum, kuv twb ntshai ntshai txhaum, kuv thiaj los daws kuv lub teeb meem tag lawm. Tshuav nej na, tshuav nej cov Hmoob Yaj kws nej tsis tau los daws nej cov teeb meem, nej thiaj li muaj teeb meem npaum li ko. Nej twb paub hais tias niam paj ntaub ntxhais nkauj ntxawm no twb yog Hmoob Yaj, es koj tsis los tawm tsam niam paj ntaub ntxhais nkauj ntxawm ua dab tsi li ntawd? Nws twb yog xeem Hmoob Yaj, nws twb yog los mus cawm nej, tiam sis nej lub siab phem tiag tiag. Nej lam tau lam hais, lam tau lam cem, cem tsis hais tias cem qhov zoo thiab lauj, cem qhov phem, ua ub ua no. Cas tsis, twb yog tus txiv neej yawg, cas tsis coj txiv neej yawg lub koob lub npe kom ruaj kom khov, es tsis txhob muab coj mus tshuav tshuav no na. Nej cas nej tshuav ces tshuav ib tug txiv neej ces tag nrho ntiaj teb no txiv neej yeej tsis muaj qhov zoo lawm no na. Qhia no rau nej, yog hais tias nej cov kws txiv neej kws nej tuaj nrog nws tus ntaj neeb no tawm tsam na, nej cov txiv neej ko yog lub ntsej muag dev lawm xwb nej thiaj tuaj tawm tsam. Yog hais tias nej saib zoo zoo tiag tiag, nej tsis yam lam hais tias mus txhawb txhawb ntaj neeb los yog cov neeg tawm tsam ntawd. Cov neeg ib co neeg tawm tsam mas kuv yeej ntxub ntxub rhuav rhuav lawm thiab kuv thiaj tsis mus saib, tiam sis kuv yeej hnov na, kuv yeej mloog na. Kuv mloog hais tias seb nej yuav cem peb leej niam leej txiv heev npaum li cas. Txog thaum kawg seb nej puas xav tau tias nej muab qhov ncauj yuav zij los nej yuav dig muag los nej yuav lag ntseg li cas. Qhov no mas cia ntuj mam txiav txim na. Kuv yog ib tug me nyuam neeg ib yam li thiab, kuv yog neeg ntiaj teb thiab xwb. Kuv yuav tsis txiav txim rau nej, rau qhov kuv tsis yog tus tswv. Kuv tsis yog tus kws muaj ntaub muaj ntawv los mus txiav txim na. Txiv Siv Yis Ntuj Neeb, niam Paj Ntaub Ntxhais Nkauj Ntxawm nkawd yog tus tswv kws yuav los mus ua cov dej cov num no rau nej. Es kom los hais nej na, a tsi na, tso rau siab tawm tsam na. Nej tsis txhob hais tias lam tau lam hais tias nej yuav ua kom zoo zoo nej lub siab, tiam sis thaum ntawd nej kho siab no na. Nej kho siab lawm sis, nej kho siab sis thaum ntawd daws daws tsis tau, tsis pub leej twg, tsis muaj leej twg daws nej cov teeb meem na. Qhia li no rau nej os. Kuv twb ntshai li ntawd, kuv twb yog Hmoob Yaj, kuv thiaj li los daws kuv cov teeb meem kom tsis txhob los raug rau kuv tsev neeg. Yog no tshuav nej ne, ua cas nej tsis mus los daws? Teeb meem no tsis yog hais tias koj niam qhuav tshwm sim no es kom cia daws tam sim no, tsis yog na. Cov neeg ntiaj teb, cov neeg zoo, Kuv yog ib tug poj niam, kuv yeej saib xyuas txoj kab txoj kev yog tiag tiag kuv mam ua. Yog ua cas kuv tsis xav ploj tsis xav tuag lawm. Kuv yuav mus ua lub neej tshiab, mus plis ua tus tshiab. Yog ua li cas mus txog niam thiab txiv nkawd lub teb lub chaw lawm, muaj cov pog cov yawg li kws niam thiab txiv nkawd ib txwm hais rau nej ne, lawv yeej tuav lawv cov pog cov yawg koom cov koob cov npe ne, nej tsis hnov los? Nej lag ntseg lawm los? Ua cas nej tsis hais tsis mloog kom tseeb tseeb es nej lam tau lam huam yuaj, nej lam tau lam npau, nej lam tau lam ncoj puv lus xwb ces nej lam tau lam tuaj hais. Nej saib zoo zoo na. Mus nyob yuav mus nrog niam thiab txiv nkawd nyob nkawd lub teb lub chaw yeej muaj tseeb tiag tiag. Tsis yog lam tau lam hais. Nkawd ua niam ua txiv nkawd twb muaj txhua yam txhua tsav ne, tso rau hauv nkawd lub Facebook ne. Ua cas nej tsis mus saib? Tsis yog nkawd tso rau hauv Facebook xwb, nkawd yeej coj mus share rau sawv daws, sawv daws twb tau lawm. Tiam sis nej ua ntsej muag lag dig nej tsis pom tsis paub. Yog li no kuv thiaj li hais tias kuv nyob tsis tau lawm thiab lauj yom. Es kuv thiaj li tawm los hais rau nej txhua leej txhua tus. Cov neeg zoo, nej mloog zoo zoo na, ho cov neeg phem ces nws tawm tsam nws na, nws tawm tsam txog thaum kawg leej twg los mus so nws lub kua muag na na. Tsis muaj neeg so kua muag lawm, tsis yog leej twg ua, lub ntuj ua lawm. Niam thiab txiv nkawd txheem nkaus nkaus xwb, nkawd thov nkaus nkaus xwb kom cov pog cov yawg, tus tswv tsim ntuj tsim teb no tseg txoj sia nyob xwb. Yog no nkawd thiaj txheem npaum li no, nkawd hais rau nej txhua leej txhua tus los nej ua ntsej muag lag dig. Zoo li kws cia tsis muaj neeg nyob teb tiam sis cia yuav tsis muaj lub siab phem li, tsis muaj hais sau ntaub sau ntawv hais tias luag tsis yog neeg npab neeg vwm, luag nyiam ua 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 no. Luag tsis ua qhov phem rau nej na, luag ua qhov zoo rau nej, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws tus nej tsuam nej. Nej tsis muab coj los xav zoo zoo, nej lam tau lam hais, seb nej nqos puas tau nej cov lus phem rov qab na, nej sau puas tau nej cov lus phem rov qab na. Yog hais tias luag tsis yog tus tswv, luag tsis yog lam mus nthe nej mus no, luag tsis lam mus cem nej mus no. Nej nco ntsoov tias cem no tsis yog cem cov dab, dab los nkag rau cov tib neeg es tawm tsam no xwb na, nej paub qhov ntawd pob? Los yog nej tsis tau paub thiab? Nej cov kws txawj txawj ntaub txawj ntawv ne, nej cov txawj txawj ntse ne, nyob puv qab ntuj no lawm na. Ua cas nej ho tsis xyuas tej no? Es kuv tus tsuam no na, ua cas kuv ho tsis los mus ua cov dej cov num no? Yog ua li cas nej xav mus zoo zoo na? Kuv tus niag phem ntsej phem muag no, niag dab dab tuag no, ua cas kuv ho muab xav tau qhov hais tias yog txoj kab txoj kev taug? Kuv niag tsuam tsuam no los kuv thiaj li hais tias cia kuv taug qab mus seb seb nkawd ua niam ua txiv nkawd cov dej num li cas tiag tiag. Kuv thiaj taug qab los txog niaj hnub nim no. Ua cas nej cov ntse ntse, nej ho tsis taug qab thiab, nej ho tuaj tawm tsam xwb, tsis muaj ib qho hais lo lus zoo li. Yog tsis muaj nkawd ua niam ua txiv nyob no no txheem lub ntuj no nej xav tias nej zoo li cas lawm thiab peb zoo li cas lawm? Thaum kws Y2K na, qhia li na, nkawd tsis yog niam yog txiv, nkawd tsis tau tshwm sim rau lub ntiaj teb no. Nej xav tau hais tias lub ntiaj teb no puas yog nyob tsuas puas nyob ib qho los txog niaj hnub nim no? Thaum Y2K yog thaum twg? Nej xyuas cov no zoo zoo na, nej mam li tawm tsam na. Nej yog neeg zoo nej nyob tsuaj tsuaj khov khov na, nej yog neeg tsuam nej nyob zoo zoo li kuv na, thiaj tsis muaj qhov ploj qhov tuag. Ho yog nej xav tau hais tias nej tsis ntse tshaj no los tsis rau siab ua, thaum ntawd txhob tu siab, tsis muaj leej twg so nej ntswg, tsis muaj leej twg so nej kua muag. Es kuv hais no rau nej xwb. Tos kuv hais no no mas kuv yeej mloog ntev ntev los lawm, kuv yeej saib saib lawm. Kuv thiaj xav tau hais tias tej zaum txog lub caij lub nyoog kuv yuav tawm los mus thiab, rau qhov muaj ib co tib neeg saib tsis taus peb leej niam leej txiv, tus tswv tsim ntuj tsim teb, tso kuv tus txij nkawm mus tso Tooj Txiab. Nej muab cem phem tshaj plaws yom. Peb Hmoob neeg ntiaj teb, tus zoo los kuj nyob nyob kuj hais muaj qhov hais lus zoo, tiam sis muaj tej lub sij hawm nej hais cov lus phem ib yam nkaus thiab. Nrog cov ntawd sib ntxaws ntxoos li lauj, tsis muaj ib tug zoo. Cov kws hais lus zoo tsawg tsawg tus xwb, tiam sis nws tsuas yog lam hais kom tag kev cai xwb, kom ntuj zam nws, tiam sis ntuj tsis zam li na. Qhia rau nej li ntawd, nej yog neeg zoo, nej tuav nej txoj koob txoj moo zoo. Nej yog neeg phem, nej coj nej txoj kev phem, nej tsuas tsaws nej txoj kev xwb, nej tsis muaj qhov zoo. Qhia no rau nej, es kuv ua nej sawv daws tsaug txhua leej txhua tus kws nej muaj lub caij lub nyoog coj los mloog kuv cov lus no. Es nej muab cov lus kws kuv hais no seb muab luj mus zoo zoo na, txhob tawm tsam, tawm tsam ces kawg tuag xwb na. Peb yog ntuj li me tub me nyuam, ntuj yuav hu peb, ntuj yuav coj peb. tsis yog coj tus tuag hauv es muab av, niam av muab npog cia. Peb yog cov kws yuav nrog niam thiab txiv nkawd mus, pog thiab yawg lawv yuav tuaj coj peb mus. Tiam sis txiv hais tias kom tso txiv Nais Phoo, niam Ntxhoob mus rau cov pog cov yawg kws txiv tub ib txwm yeej hais rau nej lawm. Pes tsawg daim clips los yog pes tsawg daim video no los txiv tub yeej muab hais tag cov lawv cov npe rau hauv lawm, nej yeej paub tias yog leej twg rau leej twg. Kuv tsis hais, rau qhov hais tias kuv tsis tau tso cai los ntawm niam thiab txiv nkawd mas kuv tsis muaj peev xwm kuv yuav hais npaum tshaj li kws txiv hais lawm thiab. Mas yog li no kuv thiaj hais muab cov lus no coj mus hais rau nej, muab faj tseg rau nej, nej mloog, nej xav mloog los mloog, nej tsis mloog los tsis ua cas. Nej khaws cov lus zoo zoo los khaws los kuj khaws, tsis khaws los kuj kav liam nyob ntawm nej. Kuv ua kuv cov dej cov num rau lub ntuj, rau niam thiab txiv nkawd xwb. Kaum los hais lawv tseg kuv txoj sia, rau qhov kuv yeej thov lawv hais tias kuv tsis tau xav tuag, kuv tsis xav ua neeg nyob ntiaj teb no, mus nyob lub neej tshiab, mus pom lub ntuj tshiab, es seb yuav zoo li cas. Rau qhov kuv pom tau tias neeg ntiaj teb tawm tsam tshaj plaws li, tsis muaj ib qho lo lus zoo rau qhua niam thiab txiv nkawd. Nej twb tsis muaj xyab muaj ntawv tuaj teev hawm nkawd ua niam ua txiv, cov qhua nom qhua tswv rau cov pog cov yawg. Yog li no kuv xav tau hais tias kuv tus neeg tsuam no cia kuv mam tawm tuaj mus, es seb nej puas muaj tus neeg zoo tawm los mus thiab. Tus neeg tsuam li kuv seb puas muaj twg los mus hlub mus pab, tiam sis nej tsis muaj leej twg, nej haj yam tawm tsam xwb, nej tsis yog neeg zoo lawm. Tam sim no yav tag los lawm mas kuv tsis paub hais tias ntshe ntiaj teb no ntshe yuav muaj neeg zoo xwb no, tiam sis los txog lub zim ntxwv no mas kuv mam pom tau tias neeg phem coob npaum li cas nyob ntiaj teb no. Yeej yog li cov kws Hmoob laus hais, neeg thiab dab yeej nyob sib npaug zog. Yog li no kuv mam li paub txog qhov no. Yog li no qhov yog li cas kuv ho paub txog, rau qhov kuv los taug ntuj txoj cai es kuv thiaj paub no na. Kuv qhia li rau nej, es ua nej sawv daws tsaug nej lub caij lub nyoog, nej khaws kuv cov lus mus zoo zoo mloog es nej thiaj li yog neeg zoo no na. Es ua nej sawv daws tsaug, muaj caij muaj nyoog mam sib ntsib dua. Ua koj tsaug na nyab na. Ua thov kom hnub tom ntej no kom koj tau txais txoj koob txoj hmoo nyob rau ntawm kuv txoj kev txiav txim. Ntawm no kuv yuav los mus hais rau cob coos rau ntawm tus Ntaj Neeb. Koj lub npe hu ua tus Ntaj Neeb no koj siv kuv tus tub lub npe hu ua Ntaj Neeb, kuv muaj Ntaj Neeb txiav txim lauj, nyob rau Vaj Laug Koov Tsua lauj, nyob rau Tsua Maj Tsua Mos Tsua Neeb Tsua Yaig Tsua Xob Tsua Zaj Tsua Poj Tsua Yawm lauj, Ntaj Neeb. Kom koj paub qhov no zoo, kom tsis tim yuav theev nyom. Zaum no kuv hais rau koj hais tias khiav tsis dim, zaum no kuv tuav tau koj ntsuj qaib ntsuj noog ntsuj duab ntsuj hlau lawm, koj tsis muaj qhov dim. Los mus rau ntawm luag hais tias tus Zeb Lis, pom tas koj hu tuaj, koj los tawm tsam, koj los hais rhuav tshem kuv ua ntej lawm. Mas yog li no koj muaj kev txhaum na, Zeb na, koj siab tsis qhuav dej plawv tsis qhuav ntshav. Zaum no kuv twb muab koj cob rau lub ntuj lawm. Kuv twb muab koj cob rau lub ntuj lawm. Kuv twb muab koj cob rau lub ntuj lawm. Koj tsis muaj txoj hau kev yuav tawm qhov twg ntxiv lawm. Koj los mus hais koj ib co sob lus nyob rau ntawm hnub no, lub 12 hli ntuj tim 19, 2018 no, koj tau rov qab los hais cov lus. Pog tas koj hu tuaj kuv tsis nrog koj tham, vim koj tsis yog neeg zoo, koj tsis yog neeg paub kev paub cai, koj tsev neeg muaj kev txhaum, koj tsev neeg yog tsev neeg phem. Tus neeg hwm li los mus txeeb kuv thaj av nyob rau Phab Mab teb, los yog thaum koj tus yawg koob Lis Foom los mus txeeb Lauj Kiab Toom Npliaj Yob tus nom, tus toj xeem lub thwj. Kuv hais rau koj na, koj tsis yog neeg zoo na, ntsej muag qhuav tawv, kuv tsis nrog koj tham. Yog yeej vim koj tau nthe kuv, kuv twb muab koj tshem tawm lawm hauv daim av no lawm. Kuv hais rau koj, koj yuav ua li cas los ua, kuv thim tsis tau kuv cov lus lawm. Koj thim tsis tau koj cov lus lawm. Yog kuv yuav muab koj cab mus ua plaub, yog koj yog ib tug neeg tub txawg tub ntse, nrauv tawm nrauv tim laug yawm laug yim es yeej ua hauj lwm rau tsoom fwv Amelikas ces txhais tau hais tias yooj yim heev tej hauj lwm no na. Peb nyob Amelikas teb no yog tawm tsam li koj tawm tsam kuv no ces, yog kuv nyob ze pem koj ces kuv hais koj hais tias muaj lawm na, muaj hauj lwm, muaj lub nra rau koj ev lawm mas. Qhov no tsis tau txhais tias kuv muab koj tua, tab sis kuv muab koj cab mus foob ib yam li thaum kuv foob tus Xauv Lis ne, kuv foob cov kwv tij Hmoob Lis ne, ua rau lawv puas tsuaj ne, ua rau lawv neeg tuag ne. Qhov no muaj dab tsi hais ntxiv thiab? Yog yuav nrhiav plaub nrhiav ntug, nyob lub teb chaws no txoj cai nyiag ntsais puav tas daim nplooj nqeeb, kom koj paub tseeb na ntsej muag taub hau lo quav. Kuv hais rau koj hais tias koj yuav ua li cas los ua. Xyoo me no yog lub xyoo nej yuav los ris cov khawv yeej khawv txib khawv kum, yuav los ris cov cim tas las nyaj kua muag iab kua muag daw. Koj khav theeb kawg na tus ntsej muag ruam, Koj yog ib tug ntsej muag tsis muaj ntaub muaj ntawv los kho Hmoob, ua cas koj ho huam yuag, koj ho los tawm tsam kuv ua dab tsi? Kuv poj niam no hais cov lus ntawd, nws tsis yog hais mus rau hais tias kom koj zam txim na, kom koj paub na, koj tsis to taub na. Kuv zam txim rau nej nkaus xwb na. Los nej ua ntuj liab teb ntsuab tawm tsam huam lwj huam ceem nthe npuaj tes cov neeg zoo li koj ntag lauj. Kuv twb qhia thawj tsab xov rau koj lawm ne. Kuv twb hais tias yuav yuav rab riam rab phom lub nrig ncaws taw xwb no ne. Koj mas cov neeg zoo li koj mas tsis tsim txiaj na Zeb na. Koj khav hais tias koj ntse, nej txhua tus nej hais tias kuv yuav los ua ib tug coj, kuv tsis yog tus nej xaiv. Kuv tsis kom nej xaiv na, kuv muaj teb muaj chaw, kuv ua tau tiav hlo lawm na. Nej tawm tsam los pes tsawg lub xyoo txog qhov no, xyoo 2000 los txog qhov no, 18 lub xyoo nkaus na. Yog li no kuv ua tau lawm ces nej yuav tau tuag na las Zeb na. Hais rau koj na, los mus rau cov me nyuam Hmoob, tus uas Siv Yis hauj sam los tawm tsam txaus nkaus, tus uas Txoov Yis puav dai taw los tawm tsam nkaus, koj muab kuv coj mus ua lwj ua liam. Kuv hais rau koj na, muaj teeb meem na, nej ntsib kev ploj kev tuag los txog lawm, tsis ua li cas, yeej meem ua heev heev. Nej mas nej ua yuav nyiaj, kuv ua no mas kuv tsis yog ua yuav nyiaj, kuv ua los qhia nyiaj txiag kuv muaj lawm. Yog hais tias kuv ua tsis tau ces peb yuav plam yuav tag ib sim neej, peb sib ceg tas ces yuav tsis muaj tus txiav txim rau peb. Tab sis kuv yog neeg los kho ntuj kho teb, kho Hmoob lub neej. Nej tsis yuav los kom nej tuag mus kom tag, rau qhov daim av no yog kuv niam kuv txiv li, kuv tsis pub nej nyob ntxiv lawm. Lus mas hais tsawg tsawg li no na, cov Hmoob ruam, Hmoob kob huam. Yog muaj ib co los tawm tsam li no, nej xav hais tias Hmoob yuav pib lub neej ntawm no mus tom ntej, yuav muaj dab tsi rau nej? Nej nco zoo zoo na, yog tsis muaj raws li kuv hais, kom kuv tuag, yog muaj raws li kuv hais, kuv kom nej tuag no lauj. Vim hais tias cov hauj lwm no, nej muaj tus neeg siab phem tua Yaj Soob Lwm, tua Paj Cai Vwj, tua Vaj Ncuab Laus, tua Vaj Pov, tua Lauj Kiab Toom, tua Paj Txhim Lauj. Nej muaj tus neeg los mus tua peb Hmoob cov neeg nyob hav zoov. Qhov no kuv yuav tsum tu plaub nyob rau cuaj meem ntuj yim meem teb daim luaj pua no. Muaj dab tsi kuv mam kom lawv tuaj keeb cov lus. Kuv yuav coj Tswv Cim Vwj tuaj keeb cov lus no kom kawg lub paus kom nto lub ntsis. Tswv Cim Vwj yog tus nyob tim Phuv Npiab ntag na, Nplog liab na, hais rau nej paub na. Kuv coj tau tuaj qhov no lawm, tab sis dab Ntxwg Nyoog los txum qhov chaw lawm, dab Tswv Xya los txum qhov chaw lawm. Mas kuv hais rau nej hais tias nej yuav sib tua tim ub tim no, kuv qhib rau nej los mas. Zaum no kuv twb qhib rau nej, nej thiaj li los tawm tsam no los yog kuv yuav muab txoj kev ploj kev tuag nphau coj los rau nej. Lus ces hais li no, es kom nej yeej meem ua tiag tiag, nej thiaj li tau tuag. Tag kis kuv yuav muab ib co xyab co ntawv coj los mus ua kev cai rau kom txoj kev ploj kev tuag no kom sawv heev heev rau nej mus ua ntej mus nyob txim na. Qhov no yog qhov kuv txoj kev txiav txim. Kuv yuav tsis muab nej cab mus ua plaub ua ntug, vim hais tias nej phem txaus nkaus. Yog twg twg tawm tsam kuv, twg twg rhuav tshem kuv paj lag tub se, txob thuam kuv, tsij tom kuv, saib tsis taus kuv, tau nto qaub ncaug rau kuv, tau hais cov lus nto rau lub ntuj, cov vaj huab vaj cua nqus tau cov lus no, nej yuav tsum tuag xwb xwb li. Cov no kom raug rau nej txhua tus. Nej tsis muaj txoj hau kev yuav khiav dim ntawm kuv cov kev txiav txim no. Ib riam tu nrho ob tog pluas plho. Nej puas paub kuv muab tus Yaj Xeeb tua pov tseg? Nej puas paub kuv muab tus nais phoo Vaj Pov tua pov tseg? Nej puas paub kuv muab kuv tus txiv ntxawm Zaj Yeeb tua pov tseg? Nej puas paub kuv muab kuv tus txiv ntxawm Tooj Ntxawg tua pov tseg? Nej puas paub cov hauj lwm no yog kuv muab cob rau lub ntuj? Los mus rau Toj Xeem Ntxoov Pov Lis yog tus txiv dev lwg kag, yog 30 xyoo Nyab Laj, nqa nws tus qau tuaj tim no, nws khav txawj khav ntse los nrog nais phoo Vaj Pov lawv nqus ceg dev hlo, ua ub ua no ne. Koj sim saib seb mas, tej teeb meem hauj lwm no muaj ua kawg thiab. Yog zoo li no, nej tshuav dab tsi? Yog koj muab tig rov qab mus saib rau ntawm Nplog, tsuj nej tsoom Hmoob, tus twg yog tus ntaus tau neeg tua tau neeg, yog cov Hmoob qhuav tawv ua txuj muab nom loj loj rau, muaj nyiaj muab pub rau, koj seb ne, nqus ceg dev hlo. Thaum ua cov tsov rog no tag nrho ib vuag li koj nag dua, koj saib ne, nej tom ub puas ruaj puas ntsoog tas, Nplog tsis pub nej muaj xiv muaj a na, tso nej mus so, tso nej mus noj nyiaj. Yog li no peb txhua tus cov neeg txawj ntse muaj tsawg kawg nkaus thiaj pom txog qhov no. Cov neeg ruam mas qhuas qab qhuas tsau, tiam sis ua cas txog qhov kawg nej tsis muaj nyiaj, nej yog neeg pluag neeg txom nyem, nej nqa nej tus qau tsw tsw lwj tuaj rau Amelikas teb, ces txhais tau hais tias Vaj Pov yog tus qhib kev. Nej lawv Vaj Pov qab, Vaj Pov raug txim, Vaj Pov tuag ua ntej, kuv mus tso Vaj Pov rov qab los hais plaub dua. Zaum no peb sib twv nyiaj, nej swb lawm, nej tsis kam. Hmoob nyob thoob ntiaj teb, nej puas paub kuv hais dab tsi? Nej hais tias kuv cem nej no los? Kuv qhia txoj cai, peb ua neeg nyob, yog thaum tus Nplog muaj lub siab txawj ntse, tsis tsa tus neeg muaj kev txawj kev ntse ntawd los ntaus neeg tua neeg, thaum dhau plaws lawm luag muab nws tshem tawm, nej puas tu siab? Tej hauj lwm no luag hais tias ua suab ntxias luam, luag hais tias ntxias nej nce nthab lauj taw ntaiv. Zaum no zoo kawg kiag, nej qhov mas yog qhov niag phem, yog qhov niag tsis zoo. Zaum no cas nej tsis txaj muag? Nej tseem tuaj ua dev thawj thiab, nyob rau lub ntiaj teb no, tuaj nyob txim nyob plaub nyob ntug, tuaj ua dev thawj thiab, tuaj ua qhev. Peb cov ua ntej nrhiav tau nees caij, nrhiav tau teb tau chaw, nrhiav tau poj niam zoo nkauj, nrhiav tau txoj kev txoj cai rov qab los keeb. Ua cas hnub no kuv los hais raug txoj cai, tib neeg ntiaj teb cov neeg zoo los rau ntawm kuv qab ntaj neeb tas lawm. Cas ho yuav mob nej noob qes, mob nej tus noov, cas ho yuav khib nej siab, cas nej ho yuav tawm tsam? Yog txoj kev ploj kev tuag tawm los txog lawm, nej xav tuag puas yog? Cov Hmoob ruam nej xav tuag puas yog? Kev tuag mas zoo zoo tuag li. Zaum no nej khiav tsis dim, nej yuav tau pw ntuj lub txim. Qhov no yog qhov muaj tseeb tiag. Zaum no hais rau nej hais tias, zaum no kuv tes dej num no zoo kawg nkaus li. Pom thiab paub tseeb hais tias nej yuav tsum tau liam sim nyob rau lub xyoo no tiag tiag li. Lus ces hais li no, es kom nej cov neeg uas phem nyob rau Nyab Laj teb, tus xov xwm 52 los mus rau tus Hmoob uas luag hais tias nco Hmoob Lis na, tus nyob rau hauv Nplog teb na, koj los mus add kuv los txais, kom kuv txais koj ua phooj ywg. Kuv paub hais tias koj yog neeg tsw lwj tsw qia, kuv tsis txais koj na, me nyuam Hmoob. Koj hu xov tooj tuaj ob peb lwm los kuv tsis txais koj, vim dhau caij dhau nyoog kuv tsis xav hnov nej cov lus phem. Koj cia li los tawm tsab xov tawm tsam kuv hmo no, hnub no, hnub tim 19 no, tsis ua cas, tsis mob kuv nqaij tsis khaus kuv tawv, tiam sis kuv mam li hais rau Vajtswv tso, tuaj ua kev ua cai rau koj, muab koj cab mus coj mus teem txim, zoo ib yam li cov aib noob paj thev los, zoo ib yam li cov nom tswv Nplog 30 xyoo, cov Hmoob 30 xyoo Nyab Laj. Qhov no kuv ua tau rau nej mas tsis nyuaj siab. Tej hauj lwm no kuv nyob qhov no yog nyob tos ua cov hauj lwm ntaus cov dab phem neeg phem no kom du lug tso, muaj dab tsi kuv mam li ua neeb kho nej. Thaum kuv ua neeb kho nej tas lawm, kuv muab lub ntiaj teb kaw, thaum ntawd thooj txhij thaum ntawd kuv los coj nais phoo Vaj Pov lawv cov ntawd yog kuv niag me nyuam qhev xwb, kuv mam coj los tawm ncauj tawm lus. Tej zaum nej hmoov ntuj yuav poob saum ntuj los pig poog tam sim ntawd. Kuv hais rau nej, kuv cog lus rau nej hais tias muaj tseeb zaum no nej yuav pom los, nej yuav ntsib los. na. Es kom txhob ua lub siab kub kub, ua twb zoo, txhos caug tsa tes rau lub ntuj. Cov no yog hais rau cov neeg zoo, ho cov neeg phem mas yuav cem li cas yeej meem cem tiag tiag, yeej meem ua heev heev, ua tiag tiag, ua kom ntau ntau, yeej meem ua tiag tiag. Qhov no tsis muaj leej twg txiav nej txoj hau kev. Nyob lub teb chaws no, txawm yog koj xav ua dab tsi los tau tag nrho, ua tuaj na, es peb thiaj li zoo. Muab tej yam uas Hmoob tsis tau pom dua coj los ua es Hmoob thiaj li yuav poob plig poob plho, Hmoob thiaj li yuav tau kev ploj kev tuag, Hmoob thiaj li yuav tau kev txom nyem, kev siv nyiaj yuav pib tawm tuaj. Qhov no yog hais tau li no, es vam thiab cia siab hais tias cov Hmoob, nej tsis zam kev, nej muaj teeb meem nrog ntuj, nej ncauj ntau nej tau kua haus, nej xav tuag zaum no, kev tuag los txog lawm, zoo zoo tuag tas zog li. Qhov no qhia rau nej hais tias nej xaiv nej na, nej ntshaw nej ua nej na, cov tau los tawm tsam kuv tsis dim ib tug li. Hais rau nej txhua txhua tus kom nej paub txog hais tias nej muaj lub txim tuag lawm. Yog li no koj thiaj phov siab tuag. Luag cov neeg paub tsab, paub txog dab sab, paub txog neej ces paub txog kuv txoj cai, paub txog peb Hmoob txoj kev coj noj coj ua. Qhov no kuv tsis ntshaw kom nej tus hlob tus yau los mus ua tej yam zoo li no, tab sis nej ntshaw nej. Hnub no yog nej kev txiav txim ntawm nej ces nej yuav tau tuag mus. Tiam sis thaum nej txiav txim siab los xaiv tau txoj kev no, leej twg yog tus tuaj nrog nej tawm tsam, hais pes tsawg sob lus, sau pes tsawg kab ntawv rau saud los nej yuav tau tuag nrog lawv mus. Tam sim no txog caij tuag lawm, siv mus tag tag pw puab kem txhob txiv nyiaj mas cab puab txhiab taub, siv tau txheeb tau txawv li plaub tug txoov txhob plaub ces kaum ntuj, txheeb lus txheeb txawv li plaub tug txoov zaj plaub ces kaum teb, ntuj txiv teb niam ntuj niam teb txiv, kom sau cov vim cov swv cov ci tas las nyas kom mus iab kom mus daw ntawm no, npog mus rau tus zeb li, npog mus rau tus zeb li, npog mus rau tus zeb li, npog mus rau tus hauj sab puav dai taw, npog mus rau tus hauj sab puav dai taw, hauj sab puav dai taw, tus sib yig hauj sab, tus sib yig hauj sab, hauj mus rau tus sib yig hauj sab, npog mus rau tus xov xwm 52, npog mus rau 9080000 teb, npog mus rau cov Hmoob Nyab Laj 30 xyoo, npog mus rau cov vij sub vij sw, ci tas las nyas kua mus iab kua mus daw. Feej hlo, zaum no koj tuag tiag tiag rau lub no. Zoo kawg. Tag kis kuv mam ua me ntsis kev cai rau nej. Txhob maj maj. Nej, xyoo no yog xyoo nej yuav tuag na Hmoob na. Mas kuv hais rau nej, rooj plaub rooj ntug zaum no sawv lawm. Kuv hais rau nej hais tias kuv hais lus khev tiag tiag, kuv hais lus tseeb tiag tiag, kuv tsis dag nej. Kuv muaj ntaub muaj ntawv los kho. Cia ua siab ntev tos kuv muab cov dab phem neeg phem no tua tsuag tsuag kom tag, kuv mam li coj Vaj Pov los. Kuv niag me nyuam Hmoob Ntsuag ntawd, nws yuav hais qhov tseeb xwb xwb li. Tsis tas li na na, Tswv Cim Vwj na, kuv kom nej los npav nyiaj tam sim no na. Peb los sib twv cov nyiaj tam sim no na. Es yog hais tias kuv coj tsis tau tuaj, nej txhos caug kom kuv tuag, yeej meem hu nej cov dab ntxwg nyoog, cov dab uas tu caj tu ces ntawd tuaj kom tas na, kuv mam los tuag theej nej txhoj. Yog hais tias nej hu tsis tau, nej tsis kam twv nyiaj ces txhais tau tias nej swb lawm na. Nej yog neeg pluag neeg txom nyem neeg koj huam, nej los tsuj kev hlais cai, nej los rhuav tshem, nej los tsim txom peb cov neeg leej maj no pes tsawg txhiab xyoo. Tsis yog peb ua tsis tau, tsis yog ntuj ua tsis tau, tsis yog poj yawm txwv koob ua tsis tau, tsis yog ntuj tsis muaj qhov muag, tsis yog poj yawm txwv koob ntawd tsis muaj kev txawj kev ntse, yog tim nej cov Hmoob qhuav tawv no xwb. Zaum no kuv yog los muab nej txiav txim kom nej no tuag mus nrog Nywj Sim Keeb qub qauv laug no. Cov lus no muaj zog dhau lawm, ua rau kuv cav tawm hws lug thiab. Kuv pom hais tias nej tuag tseeb tseeb. Kuv muaj pov thawj los mus hais txhua yam. Nej tsis ntseeg los tsis ua cas, kuv tsis yuam kom nej ntseeg. Neeg mas kuv muaj coob txaus lawm na. Txog txij kuv hais tawv tawv li no ces txhais tau hais tias kuv muaj qhov khov lawm. Nej yuav ua li cas ua, nej yuav hais li cas ua, yeej meem hais tuaj, sai sai no nej pom xwb xwb li. Zaum no mas kuv mam li ua tib zoo qhia txoj kev cai nej thiaj paub na. Qhov no yog qhov kuv cog lus li no na. Es nyob zoo nej txhua tus, vam thiab cia siab tias cov neeg zoo, nej tau los nyob rau hauv kuv tus qab ntaj neeb lawm. Nyob kom zoo zoo na. Lus ces hais li no xwb yog nyob zoo zoo os. Muaj dab tsi txhob lam tau lam huam yuaj na, nej thiaj li tsis mag dam tes dam taw os. Lus ces hais li no, ua nej sawv daws tsaug ntau. Tsoom me tub me nyuam cov neeg uas twb los zwm rau hauv no, nyob tus tus na, txiv thiab niam ua hauj lwm hnyav lawm, muaj dab tsi nej yuav tau lub neej zoo tiag tiag, tsis yog dag. Nej twb muaj txoj koob txoj hmoo zoo lawm, yuav raws li kev cog lus xwb es txhob lam tau lam, luag hais tias hais lus phem, tsam dab rhuav tshem, ces nej ho muaj teeb meem. Ces qhov no yog qhov kuv faj tseg rau nej. Lus ces hais li no xwb nawb. Es muaj dab tsi nej leej twg tsis txaus siab yeej meem qw tuaj ntag, yeej meem tawm tsam tuaj ntag, ua heev heev os, ua ntau ntau os, kuv thiaj paub ua hauj lwm rau nej os. Lus li no xwb nawb. Ua tsaug nawb.